Langtha, langtha, labangso alam arjan. Lam arjan along komat aphanlo nanglitum kelang? Monit dopik. Bonta inut abangphu aphan theklonglo ma? Ningrumphom abangphu. Labangso alam arjan along ko-an lone kachepatujoi ason ke-ong. Meghalaya aphan Karbi Anglong alongle kepek netum kroikre. Karbi arat achethe pading nang pu kehang kataram along alang ta dodunjoije insa. Ko-an rat kehang ase kachepaleng la-ansi alang ta kehangdun. Ko-ansi rat akachesong akengkam kachejor ma alang ta kachejordun. Alang lakdunde, alang pheredunde. Kachesong along kedun tangte kedun. Alang kachesong along kehang kataramdunte kataramdun. Bai ningrumphom arjan. Alang kopi asong, kopi akur, koson arje kenangsot ave. Kenangsot nei ke alang a-ok ingtang vutve. Akeng ihi anat ave, ihi akeng ke chin helo. Bonta alang Karbi akhei apharman kachinghon asap ta jumje. Alang tangka maha aphan le mei kedun kali. Akeng ihi avedet anta Karbi akhei, Karbi alongri keraikomji aphan kachesongdun. Malong News kelang arat do-an labangso abangphu aphan arnam ahirjume pajirtha. Khei longri virdet na pu kaphere pen lapu-an kachesong aning kerung thek abang. Labangso kachesong ajai me kedeng lake Nijang Karbi Anglong along Assam lapen Meghalaya sorkar angbong kachetok give and take policy along Karbi Anglong alongle dundedet nangji pusi kehang katarampon. Laso kachesong alongsi khei kachinghonpik abangphu ta chesongdunlo. Non amat amen arong konat ma Malong News atum pen ritarlip bomlo. Laso along lapu-an khei longri aphan kachinghon aning kedo thek ajok hamphang arat asongja aphan khei kachinghon aning thapponlo. News Desk Report, Malong News.